tâva vèyà oun momèn, ma ora fan la buye. Fô vo-z-imajinâ que son borni, mé lo borni a l'essesson, l'è l'outon, lo va chûre dan lé-z-âbro, fâ oun boutin, ma l'è can mimo lo tin dé buye. É pu, son sé quatre femme que travaillon itche, y en a eune que l'a Jeanne Bombardon, laquelle l'è Jeanne Bombardon, é vo. É pu, la Goton, la Griton, la Griton. Elle a son homme qu'è mô d'ona maladie de la pétufie. Y a la Louison. La Louison, elle a oun bon ami que pè la pousta. É pu ancor la Jeanne Bombardon, li que son homme fé lo vert-galant can pou. Fô s'in méfiâ. É pu, san lo bru, é salvaye, salvaye, dé brè, dé mè, de la riga, se bè, dé tsenou. É pu surtou, surtou de la lenga. San lé a devezâ de lo-z-omo, oran deur to lo bè que lé pinson. É pu, y a dé-z-omo que son trè diféran l'oun de l'ôtro. Po sin que de la barbe, de la moustatse, é dé-z-afére dé pè pe lo vezâdzo. É l'è de sa que deveza. A vo! É y a mon vêre chou groche barbe, ana bossonâye, comme mon Frédéric l'avè. Po mètre lé-z-in pougni que fô se ringâ, ouè. É do solide comme lé tsôse de grisette que lave ora. Sa l'è dé-z-omo a la pipe. Quant à mè, su pa de voutro avi, tata Griton. L'è to barbu, s'inpèque de perto comme dé-z-iresson, can on a la branlère de lé-z-imprenti. Mé, y é vu que mon Fritzelè, can s'ari mariâ, l'è to razâ. Po pouì, l'imprenti a la biassette, comme on dit. Tèze-te, curette, avè ta bouessette. Hein ? Son biô, voutré cou, hein ? Lo to lo mor, é lo do-z-édoné to pliemâ é raclâ. Oh, on jurerè dé cayon dan la mé. Semble a dé catéchumènes de première année. Mé, je su po ona galeuza moustatse. Comme mon Oscar. Ton Oscar, te fari pa de lo vèyé oun bocon. Avoué sa moustatse, i n'a rien que quatre pè dou dessou lo né. Ana vita moca. Mon David, l'a l'impériale. É de moralès. Me fa rire, Goton. On homme que l'a l'impériale, semble a di oun bocon que belote. Lé-z-omo l'an la frémuse peluve. L'è pa po lé rogni dé pè pièce. É pi, po aveni, lé fô prindre comme sa. Lo dètse, l'è su. É pi lé dètse que no que l'an pa. É no que lé-z-an. Que lé-z-orgueillou monès rasèisse, voyons. Mé, fô que l'on se dérajâo, de sorte, hein ? N'è pa ora avoué lo rabô. Portade radio, c'est de vo sin que l'a revâ au conseiller, que l'a ancor oun radio a la vieille mouda. La conseillère, vo l'yate pa prâ po copâ lé boutson, po bètâ âo bè de sé brotse. 4-2. L'aré 2, lé bregan, se n'an pa fé de façon avoué.